Социалон фӕдзӕхстады фонды абон ныхас кодтой комкоммӕ фиддонтыл. Афтӕ хуыйны сӕрмагонд проект. Ӕххӕст кӕнын ӕй райдайдзысты ацы аз фыццӕгӕм июлы. У ахӕм программӕ хыгъд ӕмӕ фиддонтӕ кӕнынӕн фонды хи фӕрӕзтӕй кӕмӕ гӕсгӕ пайда кӕндзысты. Ӕхца дӕр райсӕн ис уым, куыстуаты разамонӕгмӕ нӕ бахатгӕйӕ, афтӕмӕй. Ома, ӕндӕр ныхӕстӕй дзургӕйӕ, фонд фиддонтӕ ӕрвитдзӕн адӕмы банчы картӕтӕм комкоммӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фонды фиддонтӕ сты цалдӕр хуызы. Рӕстӕгмӕ ӕгуыст уӕвыны, ӕнхъӕлцау ӕмӕ арыны, сывӕллоны райгуырды, афӕдзы ӕрдӕг кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕм сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй. Фиддонтӕ исыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис фондмӕ сӕрмагондӕй. Специалисттӕн ма сӕ бон радзурын у проекты тыххӕй информаци дӕр. Сылгоймаг ӕви рынчын адӕймаг куы ныффысса фыстӕг, мӕнӕ мын раттут мӕ больничный ӕхцатӕ, зӕгъгӕ, уӕд фондз боны дӕргъы куы нӕ ӕрбарвита махмӕ реестр хатдзӕг. Хорз нӕ уыдзӕнис куыстуаты хицауадӕн. Мах та 10 бонмӕ хъуамӕ раттӕм уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ.